Ko au Palōfesa Sinaua mei Salt Lake City, Utah. ʻOku ou fie talitali kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama angamaheni. ʻOku ou kole ʻa e Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa naʻe teuteuʻi ki he pongipongi ni, ʻo fekauʻaki pea mo e ako fakafoʻituitui, mo e ako fakafāmili ko ia ʻo e 1 Kolinitō, vahe 14 ki he vahe 16, ʻa ia te tau fealeaʻaki ai ʻi he pongipongi ni. ʻI he ongo vahe ʻe tolu ko eni, te tau nofo ki he foʻi vahe ʻe ua ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ko e vahe 14, pea mo e vahe ko ia hono 15. Pea te u kiʻi lave siʻi ki he ongo vahe ni kimuʻa pea tau toki hoko atu ki he ngaahi fakakaukau pe ko e tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he laukonga ko ia ʻo e uike ni, ke tō ki ai ʻetau fakamamafa mo ʻetau tokanga ʻi heʻetau ako ko ia folofola ʻi he uike ni. ʻI he ngaahi vahe naʻa tau situʻa mei ai, naʻe talanoa lahi ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he mahuʻinga ko ia ʻo e meʻafoaki. Naʻa tau hanga ʻo fakapapauʻi ai ko e meʻafoaki ko ia fakalaumālie, pe ko e faʻahinga talēniti ko ē ʻoku ke maʻu, pe ko e faʻahinga meʻa ko ē ʻoku ke poto taha ai, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻai koe ke ke makehe koe mei he toe taha kehe. Ko e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie ko ia ʻa ia, ko e ngaahi meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ne hanga ko ē ʻo foaki mai kiate kitautolu. Pea ʻoku ne hanga ʻo foaki mai kiate kitautolu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻa tau sio leva ko e meʻafoaki ia ʻoku lahi faufaua e meʻafoaki kuo teuteuʻi ʻe he ʻEiki. Pea naʻa tau hanga ʻo ʻiloʻi ai ko e tangata mo e fefine kotoa pē, kuo pau ke ʻi ai e meʻafoaki ʻe taha pe toe lahi ange ʻoku tāpuekina ʻaki ʻa kitautolu. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku hala ha taha ia ha meʻafoaki. Tau fakapapauʻi mei he folofola heʻetau talanoa ko ē mei he uike kuo ʻosi, ko e tokotaha kotoa pē kuo ʻoange ki ai e meʻafoaki ʻe taha pe toe lahi ange. Pea tau talanoa foki ʻo fekauʻaki pea mo e feituʻu ko ia ʻoku tau hanga ʻo ʻiloʻi pea maʻu ai ʻa e meʻafoaki ko ē naʻe ʻomai ko ē kiate koe pea mo au. Naʻa tau ʻiloʻi ko e tāpuaki fakapēteliake, ko e feituʻu ia ʻoku ʻasi ai ʻa e ngaahi meʻafoaki ko ia kuo tāpuekina ʻaki koe pea mo au. Pea lolotonga ko ē ʻetau fononga ʻi he moʻui fakamatelie ko eni, ʻoku lava pē ʻe he ʻEiki ke ne toe hanga ʻo ʻomai, pea toe tānaki mai, pea toe foaki mai ha ngaahi tāpuaki kehe kiate koe pea mo au ʻi he fonongaʻanga ko eni ʻoku ta ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Tautautefito kapau ʻoku ta fua ha ngaahi fatongia ʻi he tuʻunga fakalotu ko ē ʻoku ta ʻi ai, kae ʻumaʻā foki ʻa e fatongia mahuʻinga taha ʻoku ta hoko ai ko e tamai pea mo e faʻē ko ia ʻi ʻapi. Naʻa tau toe hanga foki ʻo ʻiloʻi ʻi he uike kuo ʻosi, tā ko e ʻuhinga ʻo e meʻafoaki ia ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke u pōlepole ai au, pe te u ʻulu pupula ai au, pe te u fakafuofua lahi ai au, ʻo pehē tokua kuo u lava ha meʻa ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ai koe pea mo au. Ka naʻe makatuʻunga ʻa e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie ko eni ia ke fakafou mai ʻiate koe pea mo au, ke tāpuekina ʻaki ha niʻihi kehe, ke tāpuekina ʻaki ho fāmili, ke tāpuekina ʻaki ho ngaahi kaungāmeʻa, ke tāpuekina ʻaki ho ngaahi kaungāngāue, ke tāpuekina ʻaki ʻa e kiʻi uooti ko ia pe ko e kiʻi potu siasi ʻoku ke kau ki ai, pea ke tāpuekina ʻaki ʻa e ʻātakai ʻoku ke nofo ai, mo e kolo mo e fonua ko ia mo e puleʻanga ʻoku ke nofo ai. Ko e ʻuhinga pē ia naʻe ʻomai ai ʻa e ngaahi meʻafoaki ia ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻomai ia ke ke hanga ʻe koe ia ʻo puke, ʻo ʻikai te ke hanga ʻo folahi ho nima, pea tuku atu, Pea fakaʻaongaʻi e ngaahi meʻaʻofa ko ia ke hiki hake ha moʻui ʻa ha niʻihi kehe. Ko e meʻa naʻa tau hanga ko ē ʻo fakapapauʻi mei heʻetau sītuʻa ko ia mei he uike kuo ʻosi. ʻI he vahe 14, ʻoku hoko atu ai ʻa e talanoa ko ia ʻa Paula ʻo fekauʻaki mo ha meʻafoaki ʻe ua. ʻI he vahe 14, ʻa ia ʻoku ne hanga fakahoa ʻa e meʻafoaki ko ia ʻo e kikite, mo e meʻafoaki ko ia ʻo e leaʻaki ʻa e ngaahi lea kehekehe, pe ko e ngaahi lea ko ia ʻoku ʻikai ke tau anga maheni ki ai ʻi he lea fakafonua ko ia ʻoku tau tupu mei ai. Ko e taha foki eni ʻo e ongo meʻafoaki ko ia fakalaumālie naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. Kuo foaki ange ki ha niʻihi ke nau kikite, pe ke nau maʻu ha ngaahi fakahā. ʻOku pehē leva tokua ʻe ha tokolahi ia, ko e ngaahi fakahā ngalingali ko e lelei ia ko e meʻafoaki ko ē ʻoku maʻu pē ia ʻe he palōfita, maʻu pē ia ʻe he kau ʻaposetolo, mo e kau taki māʻolunga ko ia ʻo e siasi. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e meʻafoaki ia ko ia. Pehē he tohi ko ia ʻa e Institute. Te u hanga ʻo lau atu e fakamatala mei he Institute. Pehē, ʻoku pehē ʻe he tokolahi, ko e meʻafoaki ko ia ʻo e kikite, kuo ʻosi tuku pē ia pea taʻofi, pea fakatatali pē ia ki he kau taki ko ia ʻo e siasi ni. Ka ʻoku akoʻi ʻe he ngaahi potu folofola kehe ia, ko e meʻafoaki ko ia ʻo e fakahā pe ko e kikite ia, ʻoku ʻatā ia ki he mēmipa kotoa pē ko ia ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku nau fai lelei, ʻoku nau tui pea nau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻatā ia ki he tangata mo e fefine kotoa pē. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ko e hā e ngaahi potu folofola ʻoku ʻasi ai, pau te ke sio ki he tohi ko ia ʻa Nōmipa, vahe 11, veesi hono 24 ki he 29, pe ko e ʻuluaki Nīfai, vahe 10, veesi 17 ki hono 19. Mahalo ko e fehuʻi ʻoku haʻu ki heʻetau fakakaukau pe ko e hā koā ʻa e foʻi meʻa ko ia ko e kikite. Pehē leva e fakamatala ko ia ʻa e tokoni ko ia ʻo fekauʻaki mo e folofola ʻi he foʻi tefito ko ia ko e kikite. ʻOku pehē ko e kikite, ko ha ngaahi lea ʻa ia pe ko ha meʻa kuo tohi, naʻe maʻu ʻe ha taha ʻi he mālohi pea mo e ueʻi ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakamoʻoni ko ia ko Sīsū ko e Kalaisi, ʻoku maʻu ia ʻi he laumālie ko ia ʻo e fakahā pe ko e kikite. Tohi Fakahā vahe 19, veesi hono 10. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e fakahinohino ki he folofola. ʻI he taimi ko ia ʻoku kikite ai ha taha, ʻoku ne lea, pe ʻoku ne hanga ʻo tohi ha meʻa kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ki ai ke ne ʻilo, ki heʻene lelei fakafoʻituitui ʻaʻana, pe ko e lelei ko ia ʻa ha niʻihi kehe. Ko e vahe 14, ʻoku talanoa ia ʻa Paula ki he mahuʻinga ko ia, kia koe pea mo au, ke ta ʻuakai, pea ta fekumi, pea ta feinga fakaʻaho ke ta maʻu ʻa e laumālie ko ia ʻo e fakahā. Ke maʻu ha ngaahi fakahā pea mei he ʻOtua kia koe pea mo au. Ko ia ko e tefito pe ko e taumuʻa ko ia ʻo e lēsoni ko ia pe ko e laukonga ko ia ʻo e uike ni, ʻoku pehē, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ʻa e maveuveu, ka ko e melino. Pea ko e tefitoʻi tokāteline ko ia hono ʻuluaki ʻoku ʻomai ko ia ke tau sio ki ai ʻi he uike ni ʻoku pehē, ke tau fefakamāmaʻaki he taimi ʻoku tau fakataha ai. Pea ko e ʻuhinga e talanoa ko eni ʻa e ʻaposetolo ko Paula ia ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia ki heʻetau fakataha fakasiasi. ʻOku kamata ia pē mei ʻapi. ʻI he taimi ko ia ʻoku fakataha ai ʻa e tamai pea mo e faʻē, ʻo na pōpōtalanoa pea na fealeaʻaki ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku totonu ke na fakahoko ki hona kiʻi fāmili, ʻi hona fatongia ko e tamai pea mo e faʻē. Ko e kiʻi fealeaʻaki ko eni, ko e kiʻi fepōtalanoaʻaki ko eni, ʻoku totonu ke fefakamāmaʻaki, ke na felanga hake ʻaki ʻa ʻena pōtalanoa, ʻaki e ngaahi fakakaukau ko ia ʻoku na ʻomai ki loto ke na aleaʻi. Ke hoko ʻa e fealeaʻaki te na fai, ke fakatupulaki ai ʻa e fetuʻutaki ko ia ʻi he vahaʻa ʻo e tamai pea mo e faʻē, pe ko e uaifi mo e husepāniti. Pea ke na loto taha ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku na fai, ki ha ngaahi meʻa ke tāpuekina ʻaki ʻa e fānau. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai e ngaahi meʻa ko ia ʻo aleaʻi he fakataha alēlea ko ia ʻa e fāmili, ʻa ia ko e tamai, faʻē mo e fānau, ʻa ia ʻoku totonu ke fai tuʻo taha he māhina, pe ko e tuʻo taha he uike ua, ʻoku fai he ngaahi fāmili tokolahi. Kehe ia mei he efiafi fakafāmili, ko e efiafi fakafāmili ʻoku fai he uike kotoa pē, ʻoku ʻi ai hono taumuʻa ʻona. Ko e fakataha alēlea ko ē ʻa e fāmili ia, ʻoku aleaʻi e ngaahi ʻekitivitī ko ia ʻa e fāmili ke fai ʻi he māhina ʻe tolu, pe ko e māhina ʻe ono ka hoko mai, pe ko e taʻu kakato ko ia, mei Sānuali ki Tīsema. ʻOku aleaʻi ai e ngaahi fiemaʻu fakavavevave, pe ko e fiemaʻu vivili ko ia ʻa e fāmili. ʻOku lahi e ngaahi meʻa lalahi ʻoku aleaʻi ʻi he fakataha ko eni. Pea taimi ʻoku fakahoko ai e fakataha ko eni, ko hono taumuʻa ʻona ia taha ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau kau he fealeaʻaki ko eni, ke fai ia ʻi he maau, ke fai ia ko hono ʻuhinga ke hiki hake ʻa e fāmili, ʻikai ke fai ia ʻi ha founga fakakikihi, pe ko ha founga leʻo lahi. Ko e fāmili ia. Ko e taimi ʻoku tau aʻu mai ai ko ia ki heʻetau nofo fakasiasi, ko e taumuʻa ʻo ʻetau ʻalu ko ia ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi, ko hono taumuʻa ke tau fefakamāmaʻaki. He hanga heʻetau fefakamāmaʻaki ʻo langaki hake kitautolu pe hiki hake kitautolu ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻolunga ange mei he ʻaneafi. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ko ia ʻo e fakakaukau ko eni. Pea ʻoku ou toʻo mai e ngaahi veesi pē ʻe niʻihi pea mei he 1 Kolinitō vahe 14 ke tau sio ki ai ʻi he pongipongi ni. Veesi hono 26 ʻoku pehē: Pea ʻoku fēfē, ʻe kāinga, ʻo ka mou ka fakataha, ʻoku mou takitaha maʻu ha saame, ha akonaki, ha lea kehe, ha fakahā, ha fakamatala, ke fai kotoa ʻa e meʻa, pe ko e ngaahi meʻa ko eni, ke langa hake. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula ia, ko e hā pē faʻahinga poto ʻoku ke maʻu, pe ko e hā pē ʻoku ke poto he lea fakapilitānia, pe ʻoku ke poto he lea fakakaliki, pe ʻoku ke poto he lea fakalatina, pe ʻoku ke poto he lea fakahepelū, pe ko e lea fakapilitānia, pe ko e hā pē faʻahinga poto mo e meʻafoaki ko ia ʻoku ʻoatu maʻau. He ʻoku haʻu e tangata mo e fefine kotoa pē mo e fānau tupu ki he lotu. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ʻosi e lotu, pea na vahevahe nautolu ki he ngaahi kalasi. Ko e taimi ia ʻoku fealeaʻaki ai ʻa e niʻihi ko eni ʻi he ngaahi kalasi ʻoku nau ʻalu ki ai. Pea ʻoku nau ʻomai leva ʻenau meʻafoaki kehekehe kotoa ko ia naʻa tau talanoa ki ai. Pea ko e foʻi ʻuhinga pē taha ʻoku nau ʻomai ai ki he kalasi mo e ngaahi meʻafoaki ko eni, ke langa hake. ʻIkai ko e tuku hifo, ʻoku ʻikai ko e ʻaihaʻa ke māvahevahe. Ka ko e ngāue fakataha ʻo pikipiki uma ʻa e niʻihi ko ia ʻi he kalasi ko eni, ʻo ngāueʻaki ʻa e poto mo e meʻafoaki ʻoku nau maʻu ke langa hake. Ke tau foki ko ia ki ʻapi, ʻoku ʻi ai e kiʻi malalaʻi afi ʻoku moʻui ʻi hotau loto. Ke hanga ʻe he kiʻi afi ko ia ʻo ngaohi kitautolu ke fai ha kiʻi liliu siʻi mo ha kiʻi fulihi ʻi he moʻui. Ko hono ʻuhinga ke tau toe hoko ko e kakai ʻoku anga faka-Kalaisi. ʻIkai ʻi he lea mo e fakakaukau ka ʻi he tōʻonga moʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻa e veesi ko ē ʻomai ʻe Paula. Mahuʻinga ʻaupito ia. He ko e meʻa ia naʻe hoko ko ia ki he kakai ʻi Kolinitō. Manatuʻi naʻa tau talanoa ki he kolo ko eni. ʻA e feituʻu naʻe tuʻu ai. ʻA e ngaahi matātahi ko ē naʻa ne ʻātakaiʻi ʻa e kolo ko eni. ʻA e ngaahi vaka ko ia naʻe fakatautau mai ki he kolo ko eni. Mo e faʻahinga matakali kehekehe naʻa nau nofo ʻi he kolo ko eni. Mo e faʻahinga poto fakaʻatamai ko ia naʻa nau maʻu. Mo e faʻahinga ʻiloʻilo ko ia ki he meʻa fakasivilaise, ki he meʻa fakasōsaieti, ki he hisitōlia, ki he nofo fakasōsiale. Naʻa nau ako ʻi he kau tangata filōsefa ʻiloa ʻi he kuonga ko ia. Pea naʻe ʻuhinga pehē talanoa ʻa Paula kiate kinautolu. Naʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua pe tāpuekina kimoutolu ʻaki ʻa e ngaahi poto ko ia. ʻI he ʻuhinga pē taha. Ki he taimi ko ia ʻe fakataha ai e kāingalotu. Ke mou ngāueʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ke hiki hake. Pea tokoniʻi ʻaki ha taha ʻoku ʻalu atu ki he kalasi ko ia ʻoku ne faingataʻaʻia, pe ʻoku ne mafasia, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne mafasia ai. Kae lava e ngaahi fealeaʻaki te tau fai mo e laumālie ko ia fakahā ʻi he ngaahi ako fakafoʻituitui naʻa tau fai mei ʻapi fakafāmili. Pea tau haʻu mo ia. Pea ngāue fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ne hanga ʻo hiki hake ʻa kitautolu. Hoko atu e veesi ʻe 31. ʻO pehē, he te mou kikite hokohoko kotoa pē. Koeʻuhi ke akonekina kotoa pē, pe ke fakafiemālieʻi kotoa pē. Ko hono ʻuhinga mahuʻinga ai ko ē ʻetau ako ko ia fakaʻaho ʻa e folofola. ʻI he taʻu ni foki tau talanoa ki he tohi Fuakava Foʻou meimei ʻosi e taʻu. He taʻu kahaʻu te tau ʻalu atu ki he tohi ko ia ʻa Molomona. Ka ʻoku mahuʻinga ʻetau ako fakaʻaho. Koeʻuhi ke fakafonu ʻaki kitautolu ʻa e Laumālie ko ia ʻo e ʻEiki. Pea ke fakaloloto ʻetau ʻilo ko ia ki he tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e taimi ʻoku tau haʻu ai ko ia ki he kalasi ʻi he taʻu ʻi falelotu. Pea ko e taimi ʻoku ʻoatu ai ʻe he faiako ha faingamālie ke ke tali ai. Ko e taimi pē ʻoku ʻoatu ai ko ē ke ke tali, ko koe leva ia ʻoku ke hoko ko e faiako ʻi he kiʻi taimi, pe ko e miniti ko ia te ke fakamatala ai. ʻIkai ke toe faiako e faiako ia. He ʻoku ne ʻoatu ʻe ia ʻa e faingamālie fakafaiako ko ia maʻau. Pe ko e miniti ʻe 2, pe ko e miniti ʻe 4 ʻoku ke lea ai, ko koe leva ia ʻoku ke hoko ko ia ko e faiako ki he kalasi. Kapau naʻa ke mateuteu ʻi ʻapi, te ke lava ke ke hanga ʻo akoʻi ʻa e tokāteline tatau ʻa ia naʻe akoʻi pe ʻoku ʻamanaki ke akoʻi ʻe he faiako. He ko ʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻoku fai ko ia ʻi he kalasi ʻo hangē ko e talanoa ko ia mo e naʻinaʻi ʻoku fai ʻe Paula. ʻOku fiemaʻu ia ke tau fetalanoaʻaki ʻi he tokāteline. ʻIkai ʻi he fakakaukau ʻa Fisiʻinaua, ʻikai ki he fakakaukau ʻa Sione, pe ko e fakakaukau ʻa Seini, pe ko e toe fakakaukau ʻa ha taha kehe. ʻOku tau hanga tautolu ʻo aleaʻi ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku tonu ke fokasi ai. Ko ia ʻoku nofo taha ai. Ko ia ko e fakavaʻe ia ʻo e fealeaʻaki ʻoku tau fai ko ia ʻi he ngaahi kalasi. Ka ʻikai ke ʻoatu e faingamālie ko ē kia koe, pea ʻikai te ke lau ʻe koe ia e folofola ʻi ʻapi. ʻIkai te ke ako koe ʻa e tohi lēsoni ko ē ki he ako fakafoʻituitui mo e ako fakafāmili ʻi ʻapi. Haʻu pē ko ia mo e foʻi fanongo talanoa, mo e foʻi maʻu motuʻa naʻa ke maʻu mei he taʻu ʻe 20 kuo ʻosi. Pe ko hoʻo maʻu he lea ha pīsope, pe ko e lea ha palesiteni ʻo e siteiki, pe ko e lea ha taha. ʻOku ke haʻu ko ia ʻo fakamatalaʻi e foʻi fakakaukau ia ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano felāveʻi ʻana ia mo e tokāteline ko ia ʻoku fai ko ia ʻa e fepōtalanoaʻaki ki ai. ʻIkai ke ʻi ai hano kaunga ʻe taha. ʻIkai ke na fenāpasi ʻe taha mātea ʻa e meʻa ʻoku ke fakamatala, mo e meʻa ko ia ʻoku fakaʻānaua mai ʻa e ʻEiki ke aleaʻi ʻi he kalasi. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ki he fealeaʻaki ko ia? ʻOku tuku leva e tokāteline ia ʻi hē, kae fai atu ʻa e fealeaʻaki ʻa e kalasi ia ʻi he ngaahi meʻa ia, ʻi heʻeku fakakaukau fakaʻaku ʻoku maumau taimi. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fakamole taimi. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ki he niʻihi ʻoku ʻalu atu ki he kalasi ko ia? Ko ha niʻihi ʻoku ʻikai ke nau mēmipa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pe ko ha niʻihi ʻoku kiʻi ngāvaivai ʻenau tui, kuo tāupe honau nima mo honau mā, ko e māfasia ʻi he ngaahi palopalema ʻo e moʻui ko eni. Ko ʻenau ʻalu atu ko e fakaongoongo, ko e fakafanongo, pea feinga ke ongoʻi ha ngaahi fakahinohino fakalaumālie mei he niʻihi ko ia ʻi he kalasi. Ko e ʻuhinga ke ngāue e Laumālie ʻi honau loto. Ko ia te ne fai e liliu ʻi he loto ko ia ʻo e tangata. Pea meʻa fakaʻulia moʻoni ko e ō mai ʻa e niʻihi ko ia, ko e kiʻi faingamālie naʻa nau maʻu ke nau haʻu ai ki he kalasi. Pea fakahoko leva e fealeaʻaki ia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fakakaukau ki ai, pea akoʻi kitautolu ki ai ʻe he folofola. Pea mole ha faingamālie ke tau ala atu ʻo liliu ʻa e loto ʻo e niʻihi kehe. ʻOku nau hūfia ʻetau ngaahi fakatahaʻanga. Ko e meʻa ia naʻe tokanga ko ē ʻa Paula ki ai ʻi he veesi ko eni. Hoko atu e veesi ko ia hono 33. Pehē leva ʻe Paula ia, he ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ʻa e maveuveu, ka ko e melino. ʻO hangē ko ia ʻoku ʻi he ngaahi siasi kotoa pē ʻo e kakai māʻoniʻoni. Ko e taimi ko ē te tau fakahoko ai e founga naʻa ku talanoa ki ai, kuo mahino leva ki he niʻihi ko ē ʻoku ʻi he kalasi ko ia, pe ko e niʻihi ko ē ʻoku ʻi he houalotu sākalamēniti ko ia ia, tā ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e maau. Ko e ʻOtua ia ʻo e taimi. Ko e ʻOtua ia ʻo e melino. Ko e ʻOtua ia ʻo e ʻofa. Ko e ʻOtua ia ʻo e faʻa kātaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe hoko e maveuveu ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua. Mole ke mamaʻo. Ko e fakamatala eni naʻe fai ʻe Paula. Pea ʻoku totonu ke hāsino ʻa e tōʻonga ko ia ʻi he kāingalotu ko ia ʻi Kolinitō naʻe fakaʻānaua ki ai ʻa Paula. Veesi hono 40 ʻoku pehē, ka ke fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ke matamatalelei, pea fai hokohoko lelei pē. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fai ʻi heʻetau ʻalu ko ia ki heʻetau ngaahi fakatahaʻanga fakafāmili, ki heʻetau ngaahi fakatahaʻanga fakasiasi, ʻoku tau fai e meʻa kotoa pē ke lelei, ke māʻopoʻopo mo maau, ke melino mo nonga mo fiemālie, ke ongoʻi he niʻihi ko ia ʻoku nau ʻi ai, ʻoku nau maʻu ʻa e tokoni mei he Laumālie Māʻoniʻoni ke tokoniʻi ʻenau moʻui ke toe lelei ange. Ko e fehuʻi leva eni ʻoku fokotuʻu mai ko ē kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pehē e fehuʻi ko eni, ko e hā ʻoku totonu ke hoko ko haʻatau taumuʻa, pe ko e hā e taumuʻa ko ia ʻoku totonu ke tau taumuʻa ʻaki ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fakataha ai. Ko e fehuʻi ʻoku totonu ke ke fakakaukau ki ai, ʻa e faiako ko ia ʻi he kalasi ko ia, ʻi he Sāpate ko ia ʻoku ke ʻalu atu ai ki he lēsoni ko ia, pe ko e Lautohi Faka-Sāpate, pe ko e lēsoni Puletapu, Fineʻofa. Ko e hā nai e taumuʻa ʻoku totonu ke tau fakahoko ʻi he fakataha ko eni? Ko e meʻa tatau pē ia ʻoku totonu ko ē ke fakakaukau ki ai ʻa e mēmipa, ʻi he taimi ʻoku ke ako ai ko ia hoʻo lēsoni, mo hoʻo laukonga, mo hoʻo folofola ʻi he uike takitaha. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke ke ʻalu atu mo ia, ke fakataumuʻa ʻaki ʻa hoʻo ʻalu atu ko ē ki he kalasi? ʻOku ke taumuʻa hoʻo ʻalu ki he kalasi ke ke fakahā ko e tangata koe pe ko e fefine koe ʻoku ke ʻiloʻilo folofola, ʻoku ke potoʻi ʻi he folofola, ko e tangata koe ʻoku ke ʻilo fakahisitōlia, ʻoku ke taumuʻa nai ke ke ʻalu atu ke ke pehē ʻi hoʻo ʻalu ki he kalasi, ko e tonu taha pē ia, ko e moʻoni taha pē fakamatala ʻoku ke fai, ʻikai toe ha fakamatala ia sai, ko koe pē taha. Meʻa ni ko e taha e taumuʻa hoʻo ʻalu atu, pe ko e taha taumuʻa atu ke ʻalu atu ke ke hanga fakafihiaʻi, pe ke hanga ʻe koe ia ʻo fakakikihiʻi e faiako ʻaki haʻo ʻoatu ha ngaahi fehuʻi. Tokua ʻe maʻu ai, ke pehē ʻoku ke maʻu ai hoʻo fiefia ai, ke ke hanga ʻe koe ʻo ʻai ke faingataʻaʻia e faiako. Meʻa ni ko ha ngaahi taumuʻa pehē ʻoku tau ō mo ia ʻi he Sāpate kotoa pē heʻetau ʻalu ko ē ki falelotu. Ko e ʻuhinga ia e fakamatala ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e taumuʻa ko ē ʻetau ʻalu ko ia ki falelotu, ʻoku taha pē, ke tau fefakamāmaʻaki. ʻIkai ko e fakakikihiʻaki. ʻIkai ko e fakafekiki. ʻOku ʻikai ko e fusifusi fakahoahoa pe ko hai ʻoku poto, ko hai ʻoku ʻilo taha ki he folofola, ʻikai. He ʻoku tau meʻafoaki kehekehe kotoa. Ko ʻetau ʻalu ʻatautolu ia, ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻi ai ha faingamālie ke ke lea ai. Ko e fakakaukau totonu ke ʻi ho ʻatamai, ko e meʻa ʻoku haʻu pea mei ho ngutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki he pongipongi ni, ke hoko e ngaahi meʻa ko ia ke fakamaama, ke hiki hake, ke fakafiemālie, ke hoko ko e fakanonga. Kae ʻikai ko hono tuku hifo, pe ʻikai ko hono ʻuhinga ke te pōlepole ai. ʻOku ou ʻomai e ngaahi potu folofola pea mei he tohi ʻa Molonai, pea mo e Tokāteline mo e Fuakava, ke tokoni ki he fealeʻaki ʻoku tau fai. Molonai vahe 6, veesi 4 ki he 5 ʻoku pehē: Pea ka hili hono tali ʻakinautolu ni, kakai ko eni, ki he papitaiso, pea kuo nau maʻu, pea ngāue mo fakamaʻa kinautolu ʻe he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, hili ʻenau papitaiso, pea foaki ange kiate kinautolu ʻa e totonu ke hoko e Laumālie Māʻoniʻoni ko honau takaua, ko honau feohi. Naʻe lau ʻakinautolu ki he kakai ʻo e siasi ʻo Kalaisi. Nau hoko eni ko e mēmipa ʻo e siasi ʻo Kalaisi. Pea naʻe tohi honau hingoa, ʻa ʻenau membership, hangē ko eni ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Koeʻuhi ke manatuʻi mo fafanga ʻakinautolu ʻaki ʻa e folofola lelei ʻa e ʻOtua. Pehē ʻe he potu folofola ko eni. ʻI he taimi ʻoku tui, fakatomala, pea papitaiso ai ha taha ki hono siasi, pea ʻoange ki ai mo e totonu ke feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku hoko ai e tokotaha ko ia ko e mēmipa ʻo hono siasi. ʻI ai mo hono membership card, ngaohi ke hoko ko e mēmipa ʻo e siasi. Ko e fatongia leva eni ʻo kitautolu, ʻa ia ko e fatongia ʻo e kau taki, ke fakapapauʻi ʻoku fafanga ʻaki kinautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fatongia ʻo e kau taki ko ia ʻi hono siasi. Ko e taha ia e tefitoʻi fatongia ʻo e palesiteni ʻo e houalotu kotoa pē. Palesiteni ko ia ʻo e Fineʻofa mo hono ongo tokoni, palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e kōlomu ʻa e kaumātuʻa, mo e palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e Lautohi Faka-Sāpate, kae ʻumaʻā e palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e houalotu Palaimeli. Kae ʻumaʻā foki ʻa e niʻihi ko ē ʻoku nau taki ʻi he toʻutupu talavou, pe ko e Puletapu Faka-ʻĒlone, ʻa ia ko e kau taki ki ai ko e pīsope mo hono ongo tokoni. Pea mo e toʻutupu finemui, ko e palesiteni mo e ongo tokoni. Ko honau ngaahi fatongia ke fakapapauʻi ʻoku akoʻi pea fafanga ʻaki kinautolu ʻaki ʻa e folofola ʻi ʻapisiasi. Hono fakalea ko ē ʻe taha, ko e taimi ʻoku nau tangutu ai ʻi he ngaahi kalasi ko ia ʻoku nau ʻi ai, ke nau fakapapauʻi ʻoku akoʻi ʻe he faiako ʻa e tokāteline. Ko e meʻa ia ko ē ke nau fakapapauʻi. Lahi e ngaahi kalasi ʻi hoku fatongia ko ia ʻi he taimi ni he siteiki ʻoku ou kau ai, ʻoku ou maʻu e faingamālie ke u ʻaʻahi ki he ngaahi uooti kotoa ʻi he siteiki ʻoku ou ʻi ai. ʻIkai ngata ʻi he houalotu lautohi faka-Sāpate, ʻoku ou maʻu e faingamālie ke u ʻaʻahi atu ʻo fanongo ʻi he taimi ko ia ʻo e ngaahi fakataha ko ia, pe ko e kalasi ko ia Puletapu Melekisēteki, ʻa ia ko e kau mātuʻa mo e kau taulaʻeiki lahi. Pea ʻoku ou maʻu foki e faingamālie ke u ʻalu atu ki he Puletapu ʻĒlone, kae ʻumaʻā foki e kalasi ko ia ʻo e lautohi faka-Sāpate ʻoku fakatahaʻi ai ʻa e finemui mo e talavou. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku ou maʻu e faingamālie ke u ʻalu ʻo tangutu ai he kalasi ʻa e kau fineʻofa. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻalu atu ai ki he ngaahi kalasi ko eni, ko e taha eni e ngaahi ʻuhinga naʻa ku talanoa ki ai. Ke u fanongo ange pe ʻoku nau hanga ʻo akoʻi ʻa e tokāteline pe ʻikai. Ko e meʻa ʻoku ou fanongo ki ai. Naʻe pehē ʻe he tangata ko ia ko Boyd K. Packer, ʻa ia ko e taha e kau ʻaposetolo kuo ʻosi mālōlō atu mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni. ʻI he taimi ko ia ʻoku mahinoʻi ai ʻe he tangata mo e fefine ʻa e tokāteline haohaoa ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku lava ʻe he tokāteline ko ia ke ne hanga ʻo liliuʻi ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui mo e matasioʻata ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he tokotaha ko ia ke sio ʻaki ki he niʻihi kehe. ʻOku lava ʻe he tokāteline ia ʻo liliuʻi kitautolu, hotau ʻulungaanga mo ʻetau tōʻonga. ʻO vave ange ia ʻi haʻatau lau ha ngaahi tohi naʻe faʻu ʻe ha kau tangata ʻatamaiʻia fakamāmani, ke akoʻi kitautolu tokua ke filioʻi hotau ngaahi ʻulungaanga, pe ke liliu hotau ngaahi ʻulungaanga. Ko e fakamatala ia ko ē naʻe fai ʻe ʻEletā Packer. Heʻetau talanoa kuo ʻosi naʻe talanoa ʻa Paula ki he meʻa tatau. ʻI he taimi ʻoku tau ako ai ko ē ʻetautolu fakafoʻituitui ʻi ʻapi, ʻetau ako ko ē folofola ʻi he ʻaho takitaha, pea tau hanga ʻo mahinoʻi e tokāteline, te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Te ke ongoʻi ko ia ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo liliu koe. ʻOku ʻikai te ke hanga ʻo ʻiloʻi e taimi ʻoku hoko ai e liliu ko ia, ka ʻoku ʻilo ia ʻe he niʻihi kehe ko ia ʻi ho ʻātakai. Te nau hanga ʻo fakatokangaʻi. Te nau ʻiloʻi nautolu e liliu ko ia ʻi hoʻo moʻui. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau fafanga. Hotau ngaahi fāmili ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Te u palōmesi kiate koe ngaahi mātuʻa, kapau ʻoku ke loto ke liliu e ʻulungaanga hoʻo fānau, hanga ʻo tauheleʻi kinautolu ke nau ʻofa pea nau manako ʻi hono ako e folofola. Pea ke tokoni ki ai ko e tamai mo e faʻē, fakaloloto ʻenau ʻilo ki he tokāteline. Mo e taimi te nau kole ai ki he ʻOtua homou kiʻi fāmili. Ko e taimi ʻe hala mai e Laumālie ʻo liliu ʻa e moʻui hoʻo foha mo hoʻo fefine. ʻAhiʻahi e fakahinohino naʻe fai ʻe Paula, mo e fakahinohino naʻe fai ʻe Pālati, pe ʻoku moʻoni ia pe ʻikai. Ka ʻoku ou palōmesi kiate kimoutolu he ʻaho ni, kapau ʻoku ke feʻao ki ha husepāniti lelei, pe ko ha tamai lelei, pe ko ha uaifi mo ha faʻē lelei. ʻAhiʻahiʻi ke ke hanga ʻo ako fakaʻaho ʻa e folofola. ʻI he mahuʻinga ʻo e te ne hanga ʻo liliu ʻa hoʻo sio. Te ne hanga ʻo liliu ho ʻulungaanga, te ne fakamolū ho loto. Ko e palōmesi ia ʻoku ʻomai ʻe he ngaahi potu folofola ko eni ʻoku tau sio ki ai. Te u hoko atu ʻi he fakamatala ko ia ʻa Molonai. Ke tauhi ʻa kinautolu ʻi he hala totonu, mo tokoniʻi ʻa kinautolu ke tokanga maʻu ai pē ki he lotu, ʻo falala taha pē ki he ngaahi lelei ʻa Kalaisi, ʻa ia ko e tupuʻanga mo e fakahaohaoaʻanga ʻo ʻenau tui. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fai ko ē ʻe he kau taki tamai mo e faʻē ʻi ʻapi, kau taki ʻi ʻapisiasi. Fafangu kinautolu ʻaki e folofola, fakapapauʻi ʻoku nau nofo ʻi he hala ko ia fononga, pe ko e hala ʻo e fuakava, ʻo e hala totonu. Tokoniʻi kinautolu ke nau faʻa lotu, fakafoʻituitui, fakafāmili, ʻi he faingamālie kotoa pē ʻoku nau maʻu, pea nau falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea veesi 5 ʻoku pehē ai: Pea naʻe faʻa fakataha ʻa e siasi ke ʻaukai mo lotu, pea ke fetalanoaʻaki ʻiate kinautolu ʻo kau ki he lelei ʻo honau laumālie. ʻA ko e meʻa tautolu he potu folofola ko eni, toe fakamamafaʻi mai e fakakaukau ko ē naʻa tau talanoa ki ai. ʻA e ʻuhinga mo e taumuʻa ko ia ʻo e ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau ʻalu ki ai. Te u toe toʻo mai ha potu folofola mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Pehē he vahe 50 veesi 17 ki he veesi hono 23, pehē: Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fakanofo ʻiate au, pea fekauʻi atu ke malangaʻaki ʻa e folofola ʻo e moʻoni ʻi he fakafiemālie, ʻi he laumālie ʻo e moʻoni, ʻoku ne malangaʻaki ia ʻi he laumālie ʻo e moʻoni, pe ʻi ha founga kehe. Pea kapau ʻoku fai ia ʻi ha founga kehe, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ia. Pea ko e taha, ko ia ia ʻoku ne maʻu ʻa e folofola ʻo e moʻoni, ʻoku ne maʻu ia ʻi he laumālie ʻo e moʻoni, pe ʻi ha toe founga kehe. Kapau ʻoku fai ia ʻi ha founga kehe, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ia. Ko ia, ko e hā ʻoku ʻikai faʻa mahino ai kiate kimoutolu, ʻo mou ʻiloʻi, ko ia ia ʻoku ne maʻu ʻa e folofola ʻi he laumālie ʻo e moʻoni, ʻoku ne maʻu ia ʻo hangē ko hono malangaʻaki ia ʻi he laumālie ʻo e moʻoni. Ko ia, ko ia ʻoku malanga, pea mo ia ʻoku ne maʻu, ʻoku femahinoʻaki ʻa kinaua, pea ʻoku fakamaamaʻi ʻa kinaua fakatouʻosi, pea na fiefia fakataha. Pea ko e meʻa ʻoku ʻikai ke fakamaamaʻi, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ia, pea ko e fakapoʻuli ia. Hanga ʻe he ngaahi veesi ko eni ʻo haʻi e meʻa naʻa tau talanoa ki ai. Ko e fefakamaamaʻaki ko eni ʻoku ou talanoa ki ai ia, kuo pau ke teuteu fakatouʻosi. Teuteu e faiako, teuteu ʻa e tamasiʻi, pe ko e fefine, pe ko e tangata ko ia ʻoku kau ʻi he kalasi ko ia. Pau ke na teuteu, ke na maʻu ʻa e laumālie tatau. Pea ko e taimi ko ē te nau haʻu ai ko ē ki he kalasi, pea taimi ko ē te nau felingiʻaki ai, taimi te nau fealeaʻaki ai, taimi te nau fepōtalanoaʻaki ai, te nau lava leva ke fefakamaamaʻaki, he naʻe maʻu ʻe he faiako e laumālie totonu, maʻu ʻe he tokotaha ako ʻa e laumālie totonu makatuʻunga ʻi hono ako ko ia ʻo e folofola. Ko e toki taimi ia ʻe hoko ai ʻa e fefakamaamaʻaki ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Kapau ʻe teuteu pē faiako ia, kae haʻu taʻe teuteu ʻa e niʻihi ko ia ʻoku ō mai ki he kalasi ko ia, ʻoku mou pehē ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e tokotaha pē ʻoku maama. Ko e toenga ia, ʻoku nau ō mai nautolu mo e fakapoʻuli ki he kalasi. Ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻoku maveuveu e kalasi ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha langa hake. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fefakamaamaʻaki ai. He ko e ʻuhinga ko e foʻi maama naʻe taha pē. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e faiako pea haʻu mo e kalasi, kapau ko e toko 15 e kalasi ko ia, pe toko tolu noa, pe toko ua noa, ko e hā e foʻi maama ko ia tutu kotoa ʻi he loto kalasi? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ko ē ki he fuʻu loki ko ia? ʻOku maamangia ʻo hangē ko e nāunau e laʻā. Ko e fakaʻānaua ia ʻoku fai ki ai e sio ʻa e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki. ʻIkai toe kehe ia mei he ngaahi fakataha alēlea ko ia ʻoku fai ko ē ʻe he kau pīsope mo e kau taki ko ē he uooti. ʻI ai foki e taimi lahi ia, tau anga maheni ʻaki tautolu he tau founga ngāue fakatonga. ʻOku toki tufa mai pē ʻasenita ia ko ē ʻo e fakataha ko ia ʻi he pongipongi Sāpate pē ko ia. Toki haʻu e tama sekelitali ʻo tufa mai kia tautolu e kau fakataha. Pea ʻoku toʻo hake pē ko e sio ko ē ki he ʻasenita. Ke fakateuteu ʻaku ia ki ai. Ko e ʻaho mai ko ē ki he tafaʻaki ko ē ke fai atu e lipooti, ko e foʻi meʻa ko ē te u fai ʻaku ko e foʻi palafu ʻataʻatā pē. Ko e founga ko ē ʻoku fakaʻānaua mai ki ai e kau taki, ʻaku mai ko ē ʻe he ʻEiki. Ko e ʻasenita ko ē ngaahi fakataha ko ē ʻo e kau taki ʻi he siasi ʻoku tau kau ai, tatau pē tafaʻaki fakauooti mo e siteiki, ʻoku fiemaʻu ia ke tufa ia ʻi ha taimi lahi kimuʻa. Ko hono ʻuhinga ia naʻe hanga ai ko ē ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina e kau tangata ke nau ʻilo ki he ngaahi meʻa fakatekinolosia, ke fakavaveʻi ʻaki ʻene ngāue, ke fakafaingamālieʻi, pea fakafaingofuaʻi ʻaki ʻene ngāue. ʻOku lava he sekelitali pule ia ʻo ʻīmeili mai ki he kau niʻihi ʻoku nau fakataha ʻa e ʻasenita mo e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe he kau taki ʻo e uooti pe ko e siteiki mei he niʻihi ko ē ʻoku ʻalu atu ki he fakataha ko ia, koeʻuhi ke nau teuteu, ke nau ako ki ai, ke mahino lelei kia kinautolu, pea nau toki ʻalu atu ki he fakataha ko ē ʻoku nau ʻalu atu ki ai. Pea ko e hā e meʻa ʻe hoko he fakataha ko ia? Te nau fefakamaamaʻaki, te nau langa hake kinautolu ki ʻolunga ʻi he ngaahi fealeaʻaki te nau fai. Heʻikai toe nofo e tama ia ko ē ʻo taʻefakakaukau e tama ko ē. Ko e ngaahi fakataha ʻoku pehē. Tā ko ē haʻu e tama ia ko ē ʻikai ke teuteu mai ki he meʻa, hanga ia ʻo tala ʻoku ʻikai ke sai fakakaukau, pe ʻoku ne taʻefakakaukau. ʻOku ʻikai ke taumuʻa e fakatahaʻanga. Ko e taumuʻa ke tau alea ha meʻa ke ne hanga ʻo tāpuekina e moʻui ʻa e kāingalotu ʻoku tau hoko ko e taki kia kinautolu. Ko e taha ia e ngaahi vaivaiʻanga ko ē ʻo e ngaahi fakatahaʻanga ko ia fakatakimuʻa ko ē ʻi he siasi ʻoku tau kau ai. Ko ʻete ʻalu kita ki he fakataha ʻa e kau papālangi, ʻoku kehe ia. ʻOku ou manatuʻi he ʻaneefiafi naʻe fai ai e fakataha taki ʻo homau siteiki, ko e ako naʻe fai he tangata 70 ko ia ko Elder Maxfield. Ko Elder Maxfield ko e 70 ia ʻoku ne tokangaʻi ʻa e siteiki ʻoku mau kau ai. Pea naʻe lava mai e tangata ko eni ʻaneefiafi ʻi he taimi 7 kamata ai e fakataha ko eni. Kae kimuʻa ko ē ke haʻu e tangata ko eni, naʻa ne ʻosi ʻomai ʻe ia ia ki homau siteiki ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe haʻu ʻo mau fetalanoaʻaki ai ʻanepō. ʻOmai pē he tangata e ngaahi foʻi fakakaukau, pea ne kole mai, tufa muʻa ia ki he kau taki ko ia ʻo e ngaahi uooti pea mo e siteiki ko ena ʻo mautolu, ke nau ako. ʻOku ou ʻilo naʻe ʻomai e meʻa ko eni kimuʻa ʻaupito ʻoku teʻeki ai ke haʻu ia. Pehē foki e anga e ngāue ʻa e kau papālangi. Hangē kiate au mahalo naʻe toki tufa pē ia mautolu ʻi he Sāpate ko eni kuo ʻosi, ʻikai ke u manatuʻi lelei pe naʻa ne nau maʻu kimuʻa. Ngalingali ko e Sāpate pē kuo ʻosi ki he Tuʻapulelulu. Meʻa ni e taimi feʻunga ia kiate au mo e niʻihi ko ē naʻe kau he fakataha ke mau teuteuʻi ai kimautolu fakaʻatamai mo fakalaumālie ki he haʻu ʻa e takimuʻa ko eni. ʻIkai ke u tui ko ha taimi lahi feʻunga ia. ʻUhinga ki ai e talanoa ko eni ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi meʻa te tau hanga ʻo fakahoko ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau kau ai, ngaahi fakatahaʻanga ko ia ʻoku tau hanga ʻo tataki, ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau hanga ʻo puleʻi, te tau lava ke fakahoko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ke hoko e fakatahaʻanga ko ia ko ha feituʻu ko ē ʻo e langa hake. Ko ha feituʻu ke fakamāmangiaʻi. Ko ha feituʻu ke ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakalotolahiʻi kitautolu ke tau fai ha ngāue. Pea ka ʻoku ʻi ai hotau ngaahi faingataʻa mo hotau ngaahi fiemaʻu, ʻoku tali ia ʻi he fakatahaʻanga ko eni. ʻOku maʻu e fakahinohino ʻi he fakatahaʻanga ko eni. ʻOku ʻomai ʻa e fakafiemālie ʻi he fakatahaʻanga ko eni. Ko e fakaʻamu ia ko eni ʻoku ʻomai ʻe he fakakaukau ʻuluaki ʻoku tau talanoa ki ai. ʻI he uike kuo ʻosi, Sāpate kuo ʻosi, naʻa ku maʻu ha faingamālie ke fakatahaʻi ha ongo uooti ʻe ua ʻi he siteiki ʻoku ou kau ai, ke fai ha kiʻi fepōtalanoaʻaki ʻo fekauʻaki mo e ngaahi lēsoni ko ē ʻoku akoʻi, mo e founga ʻoku totonu ke akoʻi ʻaki, mo e lēsoni totonu ke akoʻi, pea mo e tokoni fai ʻe he kau taki ki he kau faiako, ʻo fekauʻaki mo hono akoʻi ko ia ʻo e ngaahi tokāteline ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi naʻe mahino ai ko e fai fakataha, naʻa ku hanga leva ʻo ʻave ʻasenita ʻo e fakataha, ʻave mo e kiʻi PowerPoint presentation naʻa ku hanga ʻo teuteuʻi ke fai e fakataha ko eni. ʻAve au ia ki he kau taki ʻo e uooti, mo e niʻihi ʻoku totonu ke nau haʻu ki he fakataha. Taimi ko ē naʻa ku ʻalu atu ki he fakataha he Sāpate, ʻoku ou ʻilo ʻe au ia, ko e tokosiʻi pē ia naʻa nau sio ki ai. Pe naʻe niʻihi naʻe sio ki ai pe ʻikai. Naʻe ʻuhinga naʻa ku fakakaukau ke ʻoange ai ki muʻa ʻi he ʻaho Sāpate teʻeki ke u ʻalu atu, ke nau lau pea nau sio ki ai, ko hono ʻuhinga ke mau felingiʻaki, ke mau femāmaʻaki, mau fetokoniʻaki, mau fepoupouʻaki. Pea fakapapauʻi fakalūkufua ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki ki he meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai ki heʻene fānau ʻi he ngaahi uooti ʻoku tau ngāue ai. Ko e fakaʻamu ia ʻoku fai ko ē ʻe Paula ʻi he tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki. Te u hoko atu ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua, pe ko e tefitoʻi tokāteline hono ua ʻoku pehē: Koeʻuhi naʻe toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, te tau toetuʻu kotoa. Hanga ʻe Paula ʻo akoʻi mai ʻi he vahe 15 ʻa e moʻoni ʻo e toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne pekia, pea kuo ne toetuʻu pea mei he mate. Pea makatuʻunga ʻi heʻene hanga ko ia ʻo veteki ʻa e haʻi ko ia ʻo Hētesi ʻi heʻene toetuʻu, te u maʻu ai ʻe au mo koe ʻa e faingamālie ke ta toetuʻu. Ko e ʻuhinga foki e talanoa ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 15, manatuʻi naʻe tokolahi e kakai ia naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ki he toetuʻu. Ko e kau Sātusi, ʻi heʻetau ako ko ia mei he ngaahi faaʻi kosipeli, ko e kulupu ko ia naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he toetuʻu, te ha toetuʻu mei he mate. Pea ʻi Kolinitō ʻi he taimi ko ē naʻe fai atu e tohi ko ē ʻa Paula ko ē kiate kinautolu, naʻe tokolahi e kāingalotu naʻe kamata ke nau toe foki nautolu ʻo taʻetui ki he fakamatala mo e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Paula ʻo fekauʻaki mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻe toe hanga ʻe Paula ʻi he vahe 15 ʻo fakamanatu kiate kinautolu ʻa e tefitoʻi tokāteline, pe ko e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e toetuʻu. Te tau toʻo pē ha ngaahi veesi mei he vahe 15. Veesi hono 3 pehē, mo hono 4. He ko e ʻuluaki ʻo e meʻa naʻa ku ʻaʻau atu kiate kimoutolu, ʻa ia naʻa ku maʻu foki ʻe au, ko e pekia ʻa Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi angahala ʻo fakatatau ki he tohi. Hanga ʻe Paula ʻo ʻoange kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga naʻe kalusefai ai, naʻe loto fiemālie ai e ʻEiki ke tuku hifo ʻene moʻui pea tautau ʻi he ʻakau ʻi Kalevale. Hanga ʻe Paula ʻo fakamanatuʻi ange kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga ke ne hanga ʻo totongi huhuʻi, pe huhuʻi kitautolu mei he talangataʻa naʻe fai ʻe hotau ʻuluaki ongo mātuʻa, mo e ngaahi angahala te tau fai ʻe tautolu, ʻo kapau te tau fakatomala, ʻoku hanga heʻene fakalelei ʻana ʻo huhuʻi, pe totongi huhuʻi, pea fakaleleiʻi ʻa e fehālaaki ko ia ʻoku tau fai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa Paula. Pea naʻe fai ia, pea naʻe toetuʻu hake ia ʻi hono tolu ʻo e ʻaho, ʻo fakatatau ki he ngaahi tohi. Talaange ʻe Paula ia, ko ʻene pekia mo ʻene toetuʻu, ʻikai ke fakamatala ia ʻaku. Ko e fakamatala ia ʻa e folofola, ʻa e ngaahi tohi. Naʻe kikiteʻi ia mei he Fuakava Motuʻa. Pea naʻe hoko ia he taimi naʻe haʻu ai e ʻEiki ʻo maʻu ʻa e sino ʻo e kakano mo e hui. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē ʻa Paula. Pea hoko atu ʻa ʻene fakamatala. Te u toʻo mai mei he 5 ki he 8. Pea naʻe mamata kiate ia ʻa Kīfasi. Kamata leva eni ke ala ʻa Paula ʻo ʻomai ʻa e kau fakamoʻoni mata ki he toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki. Ke fakamamafaʻi pea fakapapauʻi ki he loto ʻo e kāingalotu ʻi Kolinitō ʻoku moʻoni ʻa e tefitoʻi tokāteline ʻo e toetuʻu. Pea mo e toko 12, ʻuhinga eni ki he kau ʻaposetolo. Hili ia, pea mamata fakataha kiate ia ʻa e kāinga ʻe toko 500 tupu. ʻIkai ke ngata ʻia Kīfasi, toko 12 mo e toko 500 tupu. Pea ʻoku kei moʻui honau tokolahi. Ka kuo tō ʻo mohe ʻa e niʻihi pe kuo mate ʻa e niʻihi ʻi he toko 500 ko ia naʻa nau sio mata ki he toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi 7. Hili ia naʻe mamata ʻa Sēmisi kiate ia, pea hoko mo e kau ʻaposetolo kotoa pē. Pea ne u mamata fakamuimui foki ʻe au kiate ia, ʻo hangē ko e fānau taʻehoko. Ko e taimi fē leva naʻe sio ai ʻa Paula ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? ʻIkai ʻi heʻene fononga mai ko ē hala Tāmasikusi ke hokohoko atu ʻene hanga ko ia ʻo fakatangaʻi e siasi. Naʻe ongo mai e leʻo, pea lea mai ko Sīsū Kalaisi au ʻoku ke fakatangaʻi. Ko e fakamoʻoni mālohi ia kia Paula ʻo fekauʻaki mo e toetuʻu ko ia ʻoku ne feinga ke akoʻi e kāinga ko ia ʻi Kolinitō. Veesi 12 ki he 14 pehē. Pea ko eni, kapau ʻoku malangaʻaki ʻa Kalaisi mo ʻene toetuʻu mei he pekia, ʻoku fēfē ʻa e pehē ʻe he niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai ha toetuʻu mei he mate? Talaange ʻe Paula, ko eni ʻoku ou tala atu ʻe au ʻa e ngaahi fakamoʻoni mei he Fuakava Motuʻa. Pea u toe ʻoatu mo e fakamoʻoni ʻa e kakai ʻoku nau kei moʻui he ʻaho ni. Naʻa nau sio mata kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala ko eni ʻe fai ʻe Paula. Pea 13 pē, he kapau ʻoku ʻikai ha toetuʻu mei he mate, pea tā ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi ia. Kapau ʻoku ʻikai ke hoko e toetuʻu ia, tā ko e fananga pē foʻi talanoa ko ē ki he toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea hoko atu ʻene talanoa. Pea kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi, pea ʻoku taʻeʻaonga ʻemau malanga, pea taʻeʻaonga foki mo hoʻomou tui foki. Fakavaʻe e talanoa ko ia mo e malanga mo e taukaveʻi ko ia mo hono tuʻuakiʻi ko ia, tuʻuaki ko ē kosipolo, ʻa e kosipeli ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko e siasi, ʻo fakavaʻe ia ko e ʻEiki naʻa ne pekia, pea kuo ne toetuʻu. Veesi 15 ki he 18 pehē, ʻio, pea kuo ʻilo ʻa kimoutolu ko e fakamoʻoni loi ki he ʻOtua, he kuo mou fakapapau mei he ʻOtua ʻa ʻene fokotuʻu hake ʻa Kalaisi, ʻa ia naʻe ʻikai te ne fokotuʻu hake ʻo kapau ko eni ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate. Pea kapau ʻoku ʻikai ke toetuʻu hake ʻa e mate, pea ʻoku ʻikai toetuʻu hake ʻa Kalaisi. Pea ko kinautolu foki kuo mohe ʻia Kalaisi, kuo nau ʻauha, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toetuʻu. Kapau ʻoku ngata ki he moʻui ni ʻetau ʻamanaki lelei kia Kalaisi, ko e malaʻia lahi taha pē ʻa kitautolu ʻi he kakai kotoa pē. Ka ko eni, kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kinautolu naʻe mohe. Ko e ʻuluaki toetuʻu pē ia, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa ʻi he tangata naʻe hoko ai ʻa e mate. ʻUhinga ia naʻe mate ai e ʻEiki ko e tangataʻa, naʻe fai ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi. Pea hoko ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. He ʻoku hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻe pehē foki ʻe moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻikai, pea ko e hā ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso ki he mate? Ko e taha eni e feituʻu mei he ngaahi potu folofola siʻisiʻi ʻoku ʻasi ai ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia papitaiso ki he mate. Hangē ko ia naʻe hā atu ʻa e meʻa faiʻanga papitaiso ko ia he mate, he taha e ngaahi temipale ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Hanga ʻe Paula ʻo ʻeke e foʻi fehuʻi ko ia. Kapau leva ʻoku ʻikai ke toe tuʻu e tangata mei he mate, pe ko e fefine mei he mate, ko e hā leva ʻoku fakahoko ai ʻe he Siasi ni ʻa e papitaiso ko ia ki he mate? ʻA ia ʻoku fai ia heʻetau fānau toʻutupu, fānau tangata mo e fānau fefine. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fai ai e tohi hohoko, tau hanga ʻo fakatotolo hotau ngaahi fāmili mo hotau ngaahi kāinga, ʻa ia kuo nau pekia, pe kuo nau mamaʻo atu mei he moʻui ko eni. Naʻe teʻeki ke nau maʻu ha faingamālie ke fanongo ki he ongoongolelei ʻo e fiefia ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau fakahoko leva e ngāue ko ia ʻi heni. ʻIkai lava ia ʻo fakahoko he tafaʻaki ʻe taha. ʻE lava e malanga ia ʻo fai he tafaʻaki ʻe taha, ʻosi ʻi ai e kakai ʻoku teuteu ke nau ʻalu ʻo fakahoko e ngāue ko ia ʻi he feituʻu ko ia tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie hili ko ia ʻetau mamaʻo mei he moʻui ko eni. ʻA ia ʻoku vaeua ki palataisi mo pilīsone. Pea ʻalu atu e kau tama ko eni ʻo malanga ʻaki e ongoongolelei ki he niʻihi naʻe ʻikai ke nau maʻu e faingamālie. Pea ʻoku tau fai e papitaiso mo e ngaahi ouau kehe ʻi māmani. Koeʻuhi kapau te nau tali ʻi hē, tau hanga ʻe tautolu ʻo fakafofongaʻi kinautolu heni. Ko e fale ʻoku fai ai, mo e ʻuhinga ʻoku langa ai e ngaahi temipale ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke fakahoko ai e ngāue ko eni. ʻA ia ʻoku fai ʻe he fānau. Naʻe ʻoatu mo e ngaahi hingoa, pea ʻoatu e fānau ki he vai papitaiso ko eni kuo ʻosi, naʻe ʻosi atu ia mo fakatātā, pea fakahoko ai ʻe he taha e kau ngāue ʻa e papitaiso ʻo fakafofongaʻi, pe ko e proxy, fakafofongaʻi ʻa e tokotaha ko ia kuo pekia. Pea fakahoko ai mo e ngaahi ouau kehekehe. Ko e ʻuhinga e fehuʻi ko ia ʻa Paula. Kapau leva naʻe ʻikai ke toe tuʻu e pekia, tā ʻoku maumau taimi e ngāue ʻoku tau fai ko ia, ko e papitaiso ki he mate. Ka koeʻuhi ʻoku tau fakamoʻoni pea tau fakapapauʻi ʻoku ne toe tuʻu, ko e ʻuhinga ʻoku tau fakahoko ai e ngaahi ngāue ko eni. Pea hoko atu eni ʻene fakamatala. Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kinautolu ki he mate? Pea ʻoku ʻi ai foki e ngaahi sino fakalangi mo e ngaahi sino fakamaama. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ko e fakamaama ʻoku taha pē. He ʻoku ʻi ai e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻo e fetuʻu ʻe taha ki he fetuʻu ʻe taha. Hanga leva ʻe Paula ʻi he veesi ko eni ʻo akoʻi mai e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahā kia Siosefa Sāmita. ʻA ia ko e ngaahi nāunau ko ē ʻoku tau feinga ki ai. Ko e nāunau fakatilesitiale, ko e nāunau fakatelesitiale, mo e nāunau fakasilesitiale. Pea ʻoku fakatātā pea fakahoa e ngaahi nāunau ko eni ki he ngaahi meʻa ʻoku tau angamaheni ko ē ki ai. Ko e fakasilesitiale, ko e laʻā ia. Ko e fakatelesitiale, ko e māhina ia. Ko e fakatilesitiale, ko e fetuʻu ia. Pea ʻoku faikehekehe ʻa e ngaahi maama ko eni. Ko e māhina ia, ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko ʻene hanga ʻe ia ia ʻo fakaʻatalahi ʻa e maama ko ē ʻo e laʻā. Hangē ha sioʻata e māhina. ʻOku ʻikai ke lava e māhina ia ke ʻi ai ha faʻahinga maama ʻe haʻu mei ai. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai e hangē ha sioʻata, ulo mai e laʻā, tau ki he māhina, ʻo maamangia e māhina ʻo tau sio ai he poʻuli. Fakahā ia ʻe he ʻEiki ki he palōfita ko ia ko ʻEpalahame, ʻi he tohi ʻEpalahame, ʻetau ako ko ē Fuakava Motuʻa. Ki he anga ko ia fengāueʻaki e ngaahi palanite, mo e anga ʻenau vilo, mo e anga ko ia e lau taimi. Ka ʻoku hanga ʻe Paula ʻo akoʻi kiate kitautolu ʻi he toetuʻu, ko e niʻihi ko ē ʻoku nau maʻu ʻa e nāunau ko ia fakasilesitiale, ʻoku ʻi ai honau faʻahinga sino ʻonautolu ʻoku nau toetuʻu mo ia. ʻOku kehe ia mei he sino ʻo e kau tangata mo e kau fefine te nau maʻu ʻa e nāunau fakatelesitiale, mo e nāunau fakatilesitiale, ʻo hangē ko e kehekehe ʻa e fetuʻu ʻe taha mei he fetuʻu ʻe taha, mo e fetuʻu mei he māhina, mo e māhina mo e fetuʻu ki he laʻā. Ko e fakahinohino ena ʻe fai ko ē ʻe Paula. ʻA ia, ʻoku tui ia pea hoko ia ko e tokāteline ʻo e siasi ko eni ʻoku ta kau ai. Ko e kehekehe ia ʻo e ngaahi nāunau mo e ngaahi pale ko ia ʻe ʻomai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ē naʻe akoʻi ko ia ʻe Paula ki he kakai ko ia Kolinitō fekauʻaki mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tefitoʻi moʻoni tatau pē ia ʻoku kei akoʻi kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Mālō pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki, ke ne hanga ʻo ʻomai ai kiate kitautolu ʻa e meʻaʻofa ia ʻoku ʻikai ke tau toe ngāueʻi ia ʻe tautolu. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui, pau ke ke maʻu ko e meʻa ko ia. ʻA ia ko e moʻui taʻefaʻamate. Ko e moʻui taʻefaʻamate ia. Ko e moʻui ia ko ia, pe ko e meʻaʻofa ko ia, ʻoku ʻoange ʻe he tokotaha kotoa pē, ko e ʻuhinga pē ko e toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ua, tau maʻu ai ke tau lava e sino fakamatelie, ke toetuʻu ke fakataha mo e laumālie. Ke hoko ia ko e sino ko ia ʻo e toetuʻu ko ia ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he folofola. Pea ke lava leva ke tau ʻalu atu mo e sino ko ia ʻo maʻu ʻa e ngaahi nāunau ko ia kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu, ʻa ia te tau aʻusia makatuʻunga ʻi he ngāue ko ia ʻoku tau fai ʻi he moʻui ko eni. Ko e fakahinohino ena ʻe fai ko ē ʻe Paula. Ko ia ʻoku tau kaveʻi ʻe he folofola ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e fakahinohino tatau naʻe fakahā ange ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, ko e fakahinohino tatau ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he kau palōfita moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau talanoa ʻi he pongipongi ni ʻo fekauʻaki mo e tefitoʻi tokāteline ʻe ua. ʻUluaki naʻa tau talanoa ki he ngaahi fakatahaʻanga ko ē ʻoku tau fai. ʻIkai ke ngata he fakatahaʻanga fakafāmili, ko ʻetau ngaahi fakatahaʻanga fakasiasi. Pea tau ako ai ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e taumuʻa mo e ʻuhinga māʻolunga ʻoku totonu ke tau fai feinga ki ai ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau fai. ʻA ia ko e ngaahi taumuʻa, ke tau hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻafoaki ko ia kuo ʻomai pea tāpuekina ʻaki kitautolu. Pea tau nofo ko ia ʻo ako ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea tau ʻomai mo e ngaahi meʻa ko ia ki heʻetau kalasi. Pea hoko e fealeaʻaki te tau fai ai, ko e fefakamāmaʻaki, ko e langa hake kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi he kalasi. Pea ʻe hoko leva ʻa e fāmili ko ia, ko e fāmili ʻo e maau, ko e fāmili ʻo e fiefia, ko e fāmili ʻoku ʻi ai ʻa e uouangataha, ʻoku ʻi ai e ngāue fakataha, ʻoku ʻi ai ʻa e umoumataha, ʻoku ʻi ai ʻa e fiemālie, nonga pea mo e melino ʻi he fāmili ko ia. ʻOku hoko ʻa e uooti ko ia ʻoku fakahoko ai e ngaahi fakatahaʻanga ʻi he founga naʻa tau talanoa ki ai. ʻOku hoko ia ko e uooti ʻoku ngāue fakataha. Ko e uooti ʻoku nau fetokoniʻaki. Ko e uooti ʻoku nau loto taha. Ko e uooti ʻoku nau ʻulungaanga faka-Kalaisi. Pea tau fakaʻosi leva ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni ki he tokāteline ʻo e toetuʻu. Mo e ngāue ʻoku fai ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ke fakapapauʻi ʻoku ʻoange e faingamālie ki he tokotaha kotoa pē ke fanongo ai ki he ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he moʻui ko eni pea ʻi he moʻui kahaʻu. Tā neʻineʻi ke akoʻi kitautolu ʻe he palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni ʻa Nalesoni. Tau fekumi ki he ngaahi fakahā fakafoʻituitui. ʻOku ʻikai ke fakatatali, ʻoku ʻikai ke fakangatangata, pea ʻikai ke taʻofi pē ʻa e meʻaʻofa ko ē ki he kau taki ʻo e siasi. Talamai ʻe he palōfita moʻui ia, ʻoku ʻatā ia ki he mēmipa kotoa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ke fakafeʻungaʻi ʻetau moʻui pea tau nofo fakaʻaho ki he ʻEiki. Pea lava leva ʻe he ʻEiki ke fonu hono fatu ʻi he manavaʻofa. Pe ko e ʻofa ʻo hangē ko e fakamatala ʻa e folofola. Ko e taimi ko ē ʻoku fonu ai hono loto ʻi he manavaʻofa, ʻoku ne tāpuekina kitautolu. Ko e taimi ko ē te tau nofo ai kiate ia, pea tau ʻalu ki ai mo ʻetau ngaahi faingataʻaʻia, te ne fanongo mai. Pea te ne ʻomai e fakahā fakalaumālie. Pea ʻomai ia ke fakahinohinoʻi ʻa koe. Pea lava ke ke fakaʻaongaʻi ia ke tokoniʻi ʻaki ʻa e niʻihi kehe. ʻO hangē ko ia ko e fakaʻānaua ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. Te u fakamoʻoni kiate kimoutolu, ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku moʻoni ia. Ko e finangalo eni ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa eni ʻoku ne fakaʻānaua mo fakaʻamu ki ai, ke fakahoko ʻi hotau ngaahi fāmili, ʻi he ngaahi siasi ʻoku tau kau ai, mo e ngaahi feituʻu, mo e ngaahi ʻātakai ʻoku tau nofo ai, ke lelei ia ki he puleʻanga ʻoku tau nofo ai. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.